Sientes que aprietas los dientes sin darte cuenta. Te despiertas con dolor de mandíbula. Podrías tener bruxismo. El bruxismo es apretar o rechinar involuntariamente los dientes. Puede pasar de día o mientras duermes. Bruxismo estático es cuando solo aprietas los dientes. Bruxismo dinámico es cuando aprietas los dientes, los mueves de lado a lado, desgastándolos todo. Hay diferentes tipos de bruxismo. El grado 1, que es ocasional y casi sin daño. El grado 2 ya es un hábito y desgasta los dientes. Y el grado 3, que es severo, rompe piezas y no puedes detenerlo. ¿Qué lo causa? Estrés y ansiedad. Algunos medicamentos o estimulantes, trastornos del sueño o trastornos neurológicos. Y las consecuencias: fracturas dentales, desgaste del esmalte dental, encías retraídas. Pero no te preocupes, tiene tratamiento. ¿Sientes que aprietas los dientes? ¿Te duele la mandíbula al despertar? Déjanos tus dudas en los comentarios.